आपीनवक्षोरुहां पाणिभ्याम् अलिपूर्णरत्नचषकं रक्तोत्पलं बिभ्रतीं सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत् परामम्बिकाम्. Is that me? You are expecting me to do that? Yeah, Nisha, yeah. So, sorry, Shanti, I'm not very good in this dhyanam, but if you can actually skip for me, I'll start from 1 if you want. Okay, repeat after me. This is a good, simple one. Okay. Arunam, Arunam, Karunat, Karunam, Karuna only, not in. Karuna, Karuna, Tarangitakshim, Tarangitakshim, Dhrutapashankusha, Dhrutapashankusha, Pushpabanachapam, Pushpabanachapam, Animadibhiravritam, Animadhiviravritham, Mayukhaihi, Mayukaihi, Mayukhaihi, Mayukaihi, Ahamityeva, Ahamityeva, Vibhavaye, Vibhavaye, Bhavanim. Bhavanim. Yeah. Thank you. Reshma can do the third one. Yeah. ध्यायेत् पद्मासनस्तां विकसितवदनां पद्मपत्रायताक्षीं हेमाम्भां पीठवस्त्रां करकलितलसद्धेम पद्माम्बराङ्गीं सर्वालङ्कारयुक्तां सततमभयतां भक्तनम्रां भवानीं श्रीविद्यां शान्तमूर्तिं सकलसुरनुतां सर्वसम्पत्प्रदात्रीम्. Srilata. Yeah. सकुङ्कुमविलेपना मलिकचुम्बिककस्तूरिकां समन्दहसितेक्षणां सशरचापपाशाङ्कुशाम् अशेषजनमोहिनीं मरुणमाल्यभूषाम्बराम्. So if you say Aruna, then it is Aruna Malya Bhushambaram, not Okay. अशेषजनमोहिनीं अरुणमाल्यभूषाम्बरां जपाकुसुमभासुरां जपविधौ स्मरेदम्बिकाम्. Now I'll share the shlokas. Okay. Vijay Mandi, right? Yes. എവിടെ ശ്രീമാത തൊട്ടാണോ? ഒരു ശ്ലോക പിന്നെ നമുക്ക് അങ്ങനെ പെട്ടെന്ന് ഓരോന്ന് പറഞ്ഞു പോവാം. ഓക്കെ. ശ്രീമാതാ ശ്രീമഹാരാജ്ഞി ഇല്ല ശ്രീലത, you can go on mute. Yeah, sorry. ശ്രീമാതാ ശ്രീമഹാരാജ്ഞി ശ്രീമത് സിംഹാസനേശ്വരി ചിദഗ്നികുണ്ഡ സംഭൂത ദേവകാര്യ സമുദ്യത ഉദ്യാത്മാന സഹസ്രാഭ ചതുർബാഹു സമന്യത രാഗസ്വരൂപ പാശാഠ്യ ക്രോധകാര കുശേശ്വല. Okay, Andy. അടുത്തത് I saw Kirti. Kirti, you can do the third one. Kirti, are you there? I'm here, Shanti, but I'm actually driving right now. Okay. So, sorry. No problem. ഇപ്പൊ ഞങ്ങൾ ഓരോ ശ്ലോക പറഞ്ഞു പോകലാണേ. Okay. So whenever you can join, just continue as the last person before me, okay? Sure. Okay. मनोरूपेक्षु कोदंडा पंचतन्मात्र सायका निजारुण प्रभापूर मज्जद ब्रह्मांड मंडला. I'll go next, right? Yeah. Champaka shoka punyaga saugandhika lasatkacha
कुरुविन्दामणि श्रेणी कनत्कोटीरमण्डिता Kuruvindamani Shreni, okay? कुरुविन्दमणि Champaka Shoga Punnaga. Punnaga, no Y sound, Punnaga. पुण्य पुण्य. Okay. Reshma. अष्टमी चंद्र विभ्राज तलिकस्थल शोभिता मुखचंद्र कलंकाभा मृगनाभि विशेषगा वदनस्मर माङ्गल्य ग्रहतोरणचिल्लिका वक्रलक्ष्मी परिवाह चलन्मीनाभलोचना आंटी पुष्पाफा नासाधरणवा विराजिता तारकान्ति तिरस्कारी नासाभरणभासुरा Nasa Danda Virajita. नासादण्ड विराज. Danda, yeah. And next Kirti, no, not Kirti. Okay, I'll go. Navachampaka Pushpa Nasa Danda Virajita Tara Kanti Tiraskari Nasa Bharana Bhasura. I think you repeated the same thing, Shanti. That's okay. Kadambamanjari Klupta Karna Pura Manohara Tatanka Yugali Bhuta Tapanodupamandala. पद्मरागशिलादर्श परिभावी कपोलभुः नवाविविधुर्मबिम्बश्री न्याकारी रथनच्छदा. Yeah, Kapola Bhuhu and Navavidruma Bimbashri नवविधुर्मबिम्बश्री न्याकारी Nyakari. न्याकारी रथनच्छदा. शुद्ध विद्यांकुराकार द्विज पंक्ति द्वयोज्वल कर्पूर वीटिकामोद समागर्षि दिगंतरा निज सल्लाप माधुर्य विनिर्भर्सित कच्छपि मंदस्मित प्रभापूर मज्जत् कामेश मानसा अनागलित सादृश्य चिबुक श्री विराजिता कामेश विद्धमांगल्य सूत्र शोभित कंधरा Kanakangada Keyura Kamaniya Bhujanvita Ratnagraiveya Chintaka Mukta Phalanvita. कामेष्वप्रेमरत्नमणिप्रथिपनस्तनी नाभ्यालावलरोमाली लतफलकुचद्वयी. Nabhyalavala. So wherever line is there, it's long. So Okay. नाभ्यालवालरोमाली लतफलकुचद्वयी. Lata Phalakujatvayi. लक्ष्य रोम लताधारत समुन्नय मध्यमा स्तनभार दलन मध्य पट्टबंध वलित्रया Lata Dharata long. लताधारत समुन्नय मध्यमा Not Dharata, Dharata Samunaya. Okay. अरुणा अरुण कौसुम्भ वस्त्र भास्वत कटी तटी रत्न किङ्किणिकारम्य रशनादाम भूषिता कामेश ज्ञान सौभाग्य मर्धमेरुद्वयानिता माणिक्य मौडाकार जानुद्वय विराजिता Mardavoru Dvayanvita. मार्दमोरुद्वयानिता माणिक्य मौडाकार जानुद्वय विराजिता Indragopa Parikshipta Saratuna Bhajanghika Gudha Gulpa Kurma Prishta Jayut Prapadanvita. Nisha. This, which was it? It was 19, right? Yes. Yeah. Nakaditi sanjanna namachana mathamo guna padavya prabhajala Padadvaya. So Dvaya means prabhadvaya. Yeah. Padadvaya. Padadvaya prabhajala parakrata saroruha. तिंजान मणि मंजीर मंडित श्रीपदाम्बुजा मराली मंद गमना महालावण्य शेवदिः सर्वारुणान वद्यांगी सर्वाभरणभूषिता शिवकामेश्वराङ्कस्था शिवा स्वाधीनवल्लभा सुमेरु मध्य शृंगस्थ श्रीमन्नगरनायिका चिन्तामणि गृहन्धस्थ पंच ब्रह्मासन स्थिता
महापद्माटवी संस्था कदम्बवनवासिनी सुधासागर मध्यस्था कामाक्षी कामदायिनी देवर्षीकनसङ्गातस्तु स्तूयमनात्मवैभवा भण्डा भव मानात्मवैभवा भण्डासुरवधोद्युक्तशक्तिसेनसमन्विता सेना समन्विता सेनासमन्विता संपत्करी समारूढ़ सिंदूरव्रज सेविता अश्वरूढ़ कोटि बिरावृता अश्वारूढ़ा ओके अश्वारूढ़ चक्रराजरथारूढ सर्वायुध परिष्कृता गेयचक्ररथारूढ मन्त्रिणी परिसेविता गिरिचक्ररथारूढा दण्डानादपुरस्कृता ज्वालामालिन्यका क्षिप्तवह्निप्रकारमध्यका अन्नी प्राकार मध्य का मन्यप्रकारमध्यका रथारूढ़ दंडनाथ yes. भंड सैन्यवधोद्युक्त शक्ति विक्रम हर्षिता नित्या पराक्रमाटोप निरीक्षण समुत्सुका Banda. Oh, I think I lost it. It's 29. You finished, right? correct 30. you're right. I'm on 29, right? Yes. 29 yes बण्डपुत्रवधोद्युक्त बालविक्रमनन्दिता मन्त्रिं प्रमनन्दिता बालाविक्रमनन्दिता मन्त्रिण्यम्बा विराजितविसङ्गवदतोषिता विरचित विषंग वधतोषिता करेक्ट विरचितविसङ्गवदतोषिता विशुक्र प्राणहरण वाराही वीर्यनन्दिता कामेश्वर मुखालोक कल्पित श्री गणेश्वरा महागणेश निर्भिन्न विघ्न यंत्र प्रहर्षिता भण्डासुरेन्द्र निर्मुक्त शस्त्र प्रत्यस्त्र वर्षिणी कराङ्गुलिनखेत्पन्ना नारायणदशाकृति महापाशवदस्त्राग्नि निर्धातासुरसैन्यका नखोत्पन्न पाशुपतास्त्राग्नि yes. कामेश्वरास्त्र निर्दग्ध सभण्डासुरशून्यका ब्रह्मोपेन्द्र महेन्द्रादिदेव संस्तुत वैभवा हरनेत्राग्निसन्दग्धस्खाम सञ्जीवनासुदिः सञ्जीवनौषधिः श्रीमद्वाग्भवकूटैकस्वरूपमुक्तपङ्कजा कंठादः कटिपर्यन्तं मध्य दह you don't have to say it fully okay कंठाधक्कटि कंठादकटिपर्यन्त मध्यकूटस्वरूपिणी शक्तिनी शक्तिकूटैकतापन्न कट्यधोभागधारिणी मूलमन्त्रात्मिका मूलकूटत्रयकलेबरा कुलामृतैकरसिका कुलसङ्केतपालिनी कुलाङ्गना कुलाङ्गस्था कौलिनी कुलयोगिनी अकुला समयान्तस्था समयाचारतत्परा मूलाधारैक निलया ब्रह्मग्रन्थि विभेदिनी मणिपूरान्तरुदिता विष्णुग्रन्थि विभेदिनी आज्ञाचक्रान्तरालस्ता रुद्रगन्धिविभेदिनी सहस्राम्बुजारूढा सुधासाराभिवर्षिणी सहस्राराम्बुजारूढा so one more सहस्राराम्बुजारूढा सुधासाराभिवर्षिणी yeah तडिल्लता समरुचि षट्चक्रोपरि संस्थिता महाशक्ति कुण्डलिनी बिसतन्तु तनीयसी भवानी भावनागम्या भवारण्यकुठारिका भद्रप्रिया भद्रमूर्तिर्भक्तसौभाग्यदायिनी
भक्तिप्रिय भक्तिगम्य भक्तिवैश्य भयापह शाम्भवी शारदाराध्य सर्वाणि सर्वदायिनी शाङ्करी श्रीकरी साध्वी शरच्चन्द्रनिभानना शातोदरी शान्तिमती निराधारा निरञ्जना निर्लेपा निर्मला नित्या निराकारा निराकुला निर्गुला निष्कला शान्ता निष्कामा निरुपप्लवा नित्यमुक्ता निर्विकारा निष्प्रपञ्चा निराश्रया नित्यशुद्धा नित्यबुद्धा निरवध्या निरन्तरा निष्कारणा निष्कलङ्का निरुपाधिर्निरीश्वरा नीरागारागमथनी निर्मदा मदनाशिनी निश्चिन्ता निरहङ्कारा निर्मोहा मोहनाशिनी निर्ममा ममदाहन्त्री निष्पापा पापनाशिनी निष्क्रोधा क्रोधशमनी निर्लोभा लोभनाशिनी निस्संशया संशयग्नि निर्भवा भवनाशिनी निर्विकल्पा निराबाधा निर्भेदा भेदनाशिनी निर्नासा मृत्युमदनी निष्क्रिया निष्परिग्रहा निस्तुला नीलचिकुरा निरपाया निरत्यया दुर्लभा दुर्गमा दुर्गा दुःखहन्त्री सुखप्रदा दुष्टदूरा दुराचारशमनी दोषवर्जिता सर्वज्ञा सान्द्रकरुणा समानाधिकवर्जिता सर्वशक्तिमयी सर्वमङ्गलसद्गतिप्रदा सर्वेश्वरी सर्वमयी सर्वमन्त्रस्वरूपिणी सर्वमङ्गला लाङ्गम् सर्वयन्त्रात्मिका सर्वतन्त्ररूपा मनोन्मनी माहेश्वरी महादेवी महालक्ष्मीर्मृडप्रिया महारूपा महापूज्या महापातकनाशिनी महामाया महासत्त्वा महाशक्तिर्महारतिः महाभोगा महेश्वर्या महावीर्य महाबला महाबुद्धिर्महासिद्धिर्महायोगेश्वरेश्वरी महातन्त्रा महामन्त्रा महायन्त्रा महासना महायागक्रमाराध्या महाभैरवपूजिता महेश्वरा महाकल्प महाताण्डवसाक्षिणी महाकामेश महर्षि महात्रिपुरसुन्दरी महेश्वर महाकल्प इवड महिषी चतुष्षष्ट्युपचाराढ्या चतुष्षष्टिकलामयी महाचतुष्षष्टिकोटियोगिनी गणसेविता मनुविद्या चन्द्रविद्या चन्द्रमण्डल मध्यांगा मध्यगा चारुरूपा चारुहसा चारुचन्द्रकलाधरा चारुहासा चारुचन्द्रकलाधरा चराचर जगन्नाथ चक्रराजनिकेतना पार्वती पद्मनयना पद्मराग समप्रभा पञ्चप्रेतासनासीना पञ्चब्रह्मस्वरूपिणी चिन्मयी परमानन्दा विज्ञानघनरूपिणी ध्यानध्यातयो रूप धर्म विवर्जिता विश्वरूपा जागरणी सबग्नि तैजसात्मिका सुप्ता प्राज्ञात्मिका तुर्या सर्वावस्था विवर्जिता सृष्टिकर्त्री ब्रह्मरूपा गोप्त्री गोविन्दरूपिणी समहर्णी रुद्ररूपा थिरोधाङ्करेश्वरी सदा शिवानुग्रहदा पंचकृत्यपरायणा The first one is Samharini.
भानुमण्डलमध्यस्था भैरवी भगमालिनी पद्मासना भगवती पद्मनाभसहोदरी उन्मेषनिमिषोत्पन्न विपन्न भुवनावलिः सहस्रशीर्षवदना भुवनावली भुवनावली long ओके भुवनावली सहस्रशीर्षवदना सहस्राक्षी सहस्रपात् Sahasrapat, not Sahasra, Sahasrapat. सहस्रपात् ओके ब्रह्म कीट जननी ब्रह्म वर्ण वर्ण Varnashrama Vidhayini. वर्णाश्रम विधायनी निजाजलोमा निगम पुण्य पुण्य फलप्रदा Shruti Simanta Sinduri Krida Padabja Dhulika Sakalagama Sandoha Shukti Samputa Moktika. पुरुषार्थप्रदा पूर्णा भोगिनी भुवनेश्वरी अंबिका नारी निधना हरिब्रह्मेन्द्रसेविता नारायणी नादरूपा नामरूपविवर्जिता ह्रीङ्कारी ह्रीमती हृद्या हेयोपादेयवर्जिता राजराजार्चिता राज्ञी रम्या राजीवलोचना रञ्जनी रमणीरस्या रणत्किङ्किणी मेखला रमा रागेन्दुवदना रतिरूपा रतिप्रिया रक्षागरी राक्षसाग्नि रामा रमणलम्बडा Kamya Kamakalarupa Kadamba Kusuma Priya Kalyani Jagati Kanda Karunarasa Sagara. कलावती कलालापा खान्दा कादम्बरी प्रिया वरदा वामनयना वारुणी माद्विह्वला मदविह्वला विश्वादिका वेदवेद्या विन्ध्याचलनिवासिनी विधात्री वेदजननी विष्णुमायाविलासिनी विष्णुमायाविलासिनी क्षेत्रस्वरूपा क्षेत्रेशी क्षेत्रक्षेत्रज्ञपालिनी क्षयवृद्धि विनिर्मुक्ता क्षेत्रपालसमर्चिता विजया विमला बन्दा बन्दारुजनवत्सला वाग्वादिनी वामकेशी वग्निमण्डलवासिनी Bhaktimatkalpalatika Pashupasha Vimochini Samhrita Shesha Pashanda Sadachara Pravartika. तत्परायाग्नि संपता Tapatrayagni तापत्रयाग्नि संपत्ता संतप what is it संतप्ता संतप्त संहालादन चंद्रिका तारुणी संहलादन चंद्रिका Samahladana right Samahladana that ha sound is coming right in it samahladana so Samah yeah Samahladana okay samahladana chandrika taruni tapa साराध्या तानुमध्य तपोपहा तरुणी तापसाराध्या तनुमध्या तमोपहा तरुणी तापसाराध्या तनुमध्या तमोपहा तरुणी तापसाराध्या तनुमध्य तपोपहा चित्तिस्तत्पदलक्ष्यार्था चिदे करस्वरूपिणी स्वात्मानन्दलवीभूत ब्रह्माद्यानन्दसन्ततिः परा प्रत्यक्षति प्रत्यक्षिति परा प्रत्यक्षिति रूपा पश्यन्ति परदेवता मध्यमा वैखरी रूपा भक्तमानसहंसिका कामेश्वर प्राणनाडी कृतज्ञा कामपूजिता श्रृंगार रस संपूर्णा जया जालंधर स्थिता
ओड्यानपीठनिलया बिन्दुमण्डलवासिनी रहो यागक्रमाराध्या रहस्तर्पणतर्पिता साध्या प्रसादिनी विश्वसाक्षिणी सद्यः प्रसादिनी सद्य प्रसादिनी विश्वसाक्षिणी साक्षीवर्जिता षडंग देवता is it षडंग देवता षडंग देवता युक्ता षडंग देवता युक्ता षड्गुण्या परिपूरिता षड्गुण्य परिपूरिता षड्गुण्या परिपूरिता षड्गुण्य परिपूरिता षड्गुण्य परिपूरिता परिपूरित. that means filled with the 6 gunas. Shadgunya paripura means she's fully yeah, she's encompassed of or something like that. Yeah. thank you. नित्यक्लिन्ना निरुपमा निर्वाण सुखदायिनी नित्य षोडशिक नित्या षोडशिका रूपा नित्या षोडशिका रूपा श्रीकंठार्धशरीरिणी श्रीकंठाधार शरीरिणी Srikantan is Shivan. yeah Ardha Sharirini. So part of श्रीकंठार्ध शरीरिणी okay श्रीकंठार्ध शरीरिणी okay प्रभावती प्रभारूपा प्रसिद्ध परमेश्वरी मूल प्रकृति Ishwari. प्रसिद्धा परमेश्वरी मूल प्रकृति रव्यक्ता मूल प्रकृति रव्यक्ता व्यक्ता व्यक्त स्वरूपिणी व्यापिनी विविधाकारा विद्या विद्यस्वरूपिणी महाकामेशन Swarupini. So Vidya, Avidya, random name Swarupini. So Vidya, Vidya Swarupini. विद्या विद्यस्वरूपिणी महाकामेश नयना कुमुदाह्लाद कौमुदी भक्तहार्दतम भानुमद्भानुसन्ततिः शिवदूतिः शिवाराध्या शिवमूर्तिः शिवङ्करी शिवप्रिया शिवापारा शिवपरा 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 शिष्टेष्टा शिष्टपूजिता अप्रमेय स्वप्रकाश मनोवाचामगोचरा मनोवाचामगोचरा. It's like one word. वाचाम अगोचरा. So वाचामगोचरा. Okay. मनोवाचामगोचरा. Correct. चिचक्तिश्चेतना रूपा जडा शक्तिर्जडात्मिका जडशक्तिर्जडात्मिका गायत्री व्याहृति संध्या द्विज बृंद निसेविता तत्त्वासना तत्त्वमयी पञ्चकोशान्तरस्थिता निस्सीममहिमा नित्ययौवना मदशालिनी नित्यबुद्धा मदघूर्निधरक्षार्थे मदपाण्डलगण्डहो चन्दनद्रवदिध्याङ्गी चाम्बेय कुसुमप्रिया कुशला कोमलाकारा कुरुकुल्ला कुलेश्वरी कुलकुण्डालया कौलमार्गतत्परसेविता कुमारगणनाथाम्बा कुमाराग्नाधम. So it is Kumara is Subramanya, Gananathan is Ganesha. So Kumara Gananatha Amba. So Kumara Gananatha Amba. Kumara Gana Gana Dham. Okay. Kumara Gana Dhamba Tushti Nathamba. Gananathan. So remember that. So Kumara Gananathamba. Kumara Gana Nathamba. Correct. Tushti Pushtir Mathir Drushti Yeah. So Shanti. you can repeat. Kumara Gananathamba. Kumara Gananathamba. Tushti Pushtir. Tushti Pushtir
मतिर्धृतिः मतिर्धृतिः शान्तिस्वस्तिमति शान्ति स्वस्तिमति कान्तिर्नन्दिनी कान्तिर्नन्दिनी विघ्ननाशिनी विघ्ननाशिनी. Tejo. Oh, go ahead, Nisha. If you want to repeat, go ahead. It's okay. It's okay. Go ahead. Go ahead. Tejovati Trinayana Lokakshi Kamarupi. लोलाक्षि Lolakshi Kamarupini Malini Hamsini Mata Malaya Chalavasini. Okay, I think we stop there. So we'll go to the today's one. Okay. So I think Vijayamandi can repeat. So how many namas here? 9. 1, 2, 3. Yeah, 9. Sumukhi, Nalini, Subruhu, Shobhana, Suranayika, Kalakanthi, Kantimati, Shobhini, Sukshmarupini. എത്രാമത്തെ ലൈനത്? 96 Andy. Shloka 96. ഞാൻ ചൊല്ലാം ആൻറ്റിക്ക് റിപ്പീറ്റ് ചെയ്യാമോ? ചെല്ല ഒരു നിമിഷം. ആ, okay. 96 അല്ലേ? ആ, സുമുഖി നളിനി അത്. ഓക്കെ. സുമുഖി യെസ്. സുമുഖി നളിനി സുഭ്രു സുമുഖി നളിനി സുബ്രു ശോഭനാസുരനായിക ശോഭനാസുരനായിക കാലകണ്ഠി കാന്തിമതി കാലകണ്ഠി കാന്തിമതി ക്ഷോഭിണി സൂക്ഷ്മരൂപിണി. ശോഭിണി സൂക്ഷ്മരൂപിണി. ഇപ്പൊ ഫുൾ ആൻറ്റി ചൊല്ലിക്കൊള്ളു. ഓക്കെ. സുമുഖി നളിനി സുബ്രു ശോഭനാസുരനായിക കാലകണ്ഠി കാന്തിമതി ശോഭിണി സൂക്ഷ്മരൂപിണി. Nisha, right? Nisha, you can repeat. Sure. Sumukhi nalini subhru Sumikhi nalini shubhru shobhana suranayika shobhana suranayika kalakanthi kalakhanthi kantimati kantimati shobhini shobhini sukshmarupini. sukshmarupini. Oh, sorry, I could have gone to the meaning and then chanted, but we'll go to the meaning now. So first is Sumukhi. Sumukhi, I mean, guess cheyyam pattavunnathe. So Su is always good. Mukhi is face. Mukham ullavul. So a beautiful face ullavul or pleasing to watch. Vibrant, pleasing, or Su is associated with auspicious, so an auspicious face. Nalini, these all go together in the same shloka, right? So Sumukhi, beautiful face, which is also like full and blossomed or flowing. So that is Nandini, meaning like a opened, blossomed Padma. So it is similar to Padma Rupini. So Nalini. Subruhu. Subruhu is Puruvam. So it is having beautiful bruhu or eyebrows. And Shobhana. Shobhana is, again, Shobhana means beautiful. Shobhikinu, Shobha is beauty. So wonderful features. She is very beautiful. Sura Naika. Sura is gods. So Naika is the leader of all gods, of all devatas. Kalakanthi. Kalakanthan is the one who held poison in his neck. That is Shiva. Kalakanthi is, she is part of Shiva. And Kantimati. Kanti is that brightness or sparkle, that magnetic power. That is Kanti. So she is full of that Kantimati. Shobhini. Shobh is like, we നേരത്തെ നമ്മൾ കണ്ടിരുന്നല്ലോ, like that inert form is Shiva, the kinetic form or the flowing form or manifestation of that thing is ഒരു മിനിറ്റ്.
So, Kshobh is first that Icha Shakti, when God wanted to, create, or he wanted to get into Srishti, that first spark, or when you like throw a stone into the river, first ripple or that first trigger point is Kshobh, and that is Devi. Devi Anala Pragadamayade. So, Shobhini, that form, it indicates that. And Sukshma Rupini. Sukshma Rupini, we always say subtle quality of the goddess, or we say God has physical form, subtle and Sukshma Rupam, that cannot be measured with our or felt with our sense organs. It can only be imagined or felt or experienced. It's not where you cannot touch or you cannot see or you cannot smell or anything, but it can be felt. Her presence can be felt. She's filled everywhere. That is Sarva Vyapagamana, but you can only feel it. You only know it. That is Sukshma Rupini. She is in that form, which brings Chaitanyam in everybody. She is operator of everything. So this Nama Sukshma Rupini indicates that aspect of the Devi. We'll go to the next one. Vajreshwari Vamadevi Vayovastha Vivarjita Siddheshwari Siddha Vidya Siddha Mata Yashaswini. So, idil etra namangalundu? 8. Actually 7. Vajreshwari Vamadevi Vayovastha Vivarjita Siddheshwari Siddha Vidya Siddha Mata Yashaswini. We'll see the meaning first and then chant. Vajreshwari is one of the deities. We saw that in Sri Chakratil Nindam, like there are different deities for each day. So Vajreshwari is the deity for the 6th Tithi. Shukla Paksha Shashti Tithi is Vajreshwari. From the Bindu, there are different akarams. They represent different things. Adila days represent in the daily Devatayala. 6th one is this Vajreshwari. There are Vajreshwari, Bhagamalini, Kameshwari. So this is Vajreshwari. And Vama Devi. Vama is Shiva. So this is Vama Devi, Devi of Shiva, or Shiva's consort. So that is Devi. Second. Siddhesh or Vayovastha Vivarjita. Vayovastha is avastha due to age or due to time. Vivarjita, നേരത്തെ നമ്മൾ കുറേ നാമാസിൽ കണ്ടു. Vivarjita, devoid of, or who is not affected by that. She is beyond. So changes due to age or time don't affect Devi. That aspect is Vayovastha Vivarjita. Siddheshwari. She is a goddess worshipped by all spiritual depths, or Siddhi. It is Siddheshwari. Siddha Vidya. So she who is in the form of Siddha Vidya. That is the Vidya is again this Sri Vidya Upasana. So one who gives that spiritual, one who helps you attain that spiritual goal. Adu Siddhamakunnaval. But that here it refers to the 15-syllabled mantra. Siddha Mata, who is the mother of all Siddha Vidyas. Yashaswini. Yashas is fame. So unequaled, she is a form of Yashas, or unequaled fame. Vishuddhi Chakra. Vishuddhi Chakra is, we saw all the chakras. She who resides in Vishuddhi Chakra. Arakta Varna. She has the red rosy complexion. Yeah, okay. Into that next shloka, right? Yashas until Yashaswini we'll see. Okay. Now we'll see the shloka. We did Vijayamandi, we did Nisha, Reshma, right? Reshma will do it. Yeah. Vajreshwari Vamadevi. Vajreshwari Vamadevi Vayovastha Vivarjita
वयोवस्था विवर्जिता सिद्धेश्वरी सिद्धविद्या सिद्धेश्वरी सिद्धविद्या सिद्धमाता यशस्विनी सिद्धमाता यशस्विनी. we'll try to do it together वज्रेश्वरी वामदेवी वयोवस्था विवर्जिता वज्रेश्वरी वामदेवी वयोवस्था विवर्जिता सिद्धेश्वरी सिद्धविद्या सिद्धमाता यशस्विनी सिद्धेश्वरी सिद्धविद्या सिद्धमाता यशस्विनी. Yeah, correct. So you did it correctly. Siddha is Mahaprana, Vidya is Vata. So that was perfect. One more person, Srilata, you can do this right. Yeah. Vajreshwari Vamadevi Vajreshwari Vamadevi Vayovastha Vivarjita Vayovastha Vivarjita Siddheshwari Siddhavidya Siddheshwari Siddhavidya Siddhamata Yashaswini. Siddhamata Yashaswini. Correct. Yeah, you also did the Siddhavidya correctly. That's good. Vajreshwari Vamadevi Vayovastha Vivarjita Vajreshwari Vamadevi Vayovastha Vivarjita Siddheshwari Siddhavidya Siddhamata Yashaswini. Siddheshwari Siddhavidya Siddhamata Yashaswini. We'll go to the next one. Vishuddhi Chakra Nilaya Arakta Varna Trilochana Khatwangadi Praharana Vadanaika Samanvita. So how many? And 5 namas. 5, correct. So we go to the meaning. Vishuddhi Chakra Nilaya, we saw already. She who resides in the Vishuddhi Chakra. That is, Vishuddhi Chakra is our Kantha Chakra, whichever is there in our Kantham. Arakta Varna. So, Araktam is who is red. Her Varna is red. That shows the vitality. So, that is the color. Trilochana. She has 3 eyes. Khatwangadi Praharana. So, in her hands, നമ്മൾ കുറേ weapons ഒക്കെ കണ്ടിട്ടുണ്ട്. ആയുധം she has, right? So, in this, we are indicating one ayudham, that is Khatwanga, which is like a long stick kind of thing. On top of it, there is a skull. That is Khatwangadi Praharana. Like it's like a Trishulam with Trishulam. All that together is called the Khatwangadi Praharana, that ayudhams. And Vadanaika Samanvita. Eka, single face. Vadana Eka. So Vadanaika Samanvita. She is bestowed with Eka Vadana. One single face here means that uniqueness of Devi. Okay. Next one is, okay, we didn't chant this, right? Srilata did. Kirti, you are free or? Okay. Vijayamandi. Okay. Vishuddhi Chakra Nilaya Vishuddhi Chakra Nilaya Arakta Varna Trilochana Rakta Varna Trilochana Khatwangadi Praharana Khatwangadi Praharana Vadanaika Samanvita. Vadanaika Samanyada. നമ്മൾ ചേർത്ത് പറയുമ്പോൾ ഇത് ആരക്തവർണ്ണാവും. വിശുദ്ധ ചക്ര നിലയ രക്തവർണ്ണ ത്രിലോചന.
विशुद्धिचक्रनिलया रक्तवर्णत्रिलोचना खट्वाङ्गादिप्रहरणा वदनैकसमन्विता खड्वागादिप्रहरणा वदनैकसमन्विता समन्विता समन्विता निशा विशुद्धिचक्रनिलया शुद्धिचक्रनिलया आरक्तवर्णा त्रिलोचना त्रिलोचना खट्वाङ्गादिप्रहरणा प्रहरणा प्रहरणा वदनैकसमन्विता वदनैकसमन्विता विशुद्धिचक्रनिलया रक्तवर्णा त्रिलोचना विशुद्धिचक्रनिलया रक्तवर्णत्रिलोचना रक्तवर्णा त्रिलोचना रक्तवर्णा त्रिलोचना खट्वाङ्गादिप्रहरणा वदनैकसमन्विता कट्वाङ्गी प्रहरणा खट्व अंग आदि so खट्वाङ्गादि प्रहरणा वदनैकसमन्विता okay, we'll go to the next one. पायसान्नप्रिया त्वक्स्था पशुलोकभयङ्करी अमृतादिमहाशक्ति संवृता डाकिनीश्वरी. So how many here? 5 Correct, yeah. पायसान्नप्रिया त्वक्स्था पशुलोकभयङ्करी अमृतादिमहाशक्ति संवृता पिन्न डाकिनीश्वरी. So पायसान्नप्रिया idum namukku guess cheyan pattunnallo. Payasa is kheer or payasam. Annam is rice. So rice pudding or arigondundakkunna payasam. So she likes that naivedyam. Twakstha. So twakstha is one of the sapta dhatu. So that is Atma Chaitanyam. It's believed to work in 7 different ways. Like from each chakra, right? It all comes back to this raising our Chaitanya Shakti from the Muladhara Chakram to Sahasrara Ambujarudam. So Sahasraram. So that raising up, or that is realizing the spiritual goal. So here also Twakstha is one of the 7 ways of reaching this. One of the Sapta Dhatu. This is situated in the Vishuddhi Chakra. And so she is responsible for formation and control of Twak or that particular aspect within all beings. So Twakstha, one who operates that. The skin or outer layer of it. Pashu Loka Bhayankari. Pashu is all living beings, or we who are subject to ajnanam or avidya. We have still not realized the truth. So doing all this naivedyam, realizing through all these 7 chakras will Bhayankari is, it sounds a little, fierce, but it refers to the destruction of this ajnanam in us. Or ajnanam is afraid of her. So that aspect is represented by this Pashu Loka Bhayankari. So the Pashu Lokam is us. So we are afraid of, Devi's aspect of, this aspect gets rid of that ajnanam in us, which makes us Pashulokam, or which makes us like mortal beings. She gets rid of that aspect of mortal beings, which is ajnanam. So that is Pashuloka Bhayankari. Amrutadi Mahashakti Samvrita. Samvrita is always like one who is bestowed with, one is endowed with. She has that quality. Amrita Adi Mahashakti. So she is
surrounded by 16 devatas, we already saw. So here it refers to how she's blessed with, or she is resplendent with all these Shaktis around her. Amrita Adi Mahashakti. All like Amrita, all these Shaktis. Amrita is the first one. Amrita, Akarshini, Indrani, Ishani, Ushakeshi, Urdhva. All these like Amrita. Adi is means and or etc. So all those Mahashaktis like Amrita. And Dakinishwari. Dakinishwari is one, that is another name for Devi, which resides in the Vishuddhi Chakra. So here all these namas are all around the Vishuddhi Chakra. That is the Kantra Chakra. Now we'll go to the chanting of this. Okay. Payasanna Priya Tvakstha Payasana Priyatoksta Pashuloka Bhayankari Pasiloga Bhayangari Amritadi Mahashakti Amrudadi Mahashakti Samvrita Dakinishwari Samradadaginishwari Payasanna Priya Tvakstha Pashuloka Bhayankari Payasana Priyatoksta Pasiloga Bhayangari Amritadi Mahashakti Amritadi Mahashakti Samvrita Dakinishwari. Amradadi Mahashakti Samradadaginishwari. We'll quickly try to finish one more. Anahatabja Nilaya Shyamabha Vadanadvaya Damshtrojvala Aksha Maladi Dhara Rudhira Samsthita. So how many are there here? 5. Vishuddhi. Five. Anahatabja Nilaya Shyamabha 2, Vadanadvaya. 3, 4, 5, 6. No. 5 only, right? 1, 2, 3, 4, 5. So, Anahatabja Nilaya, Shyamabha, Vadanadvaya, Damshtrojvala, Kshamaladi-dhara, Rudhira Samsthita. Okay. So, here, this will have a continuity in the next one, but today we'll see just this. It's together, they make it meaningful. So, this is... this relates to one's blood and one's drishti and hridayam and everything. This is referring to Devi's name, which goes by Rakini Devi, who resides in the Anahata Padma. So again, we are talking about different chakras, right? Here it is the Devi residing in Anahata Chakra. So that is Anahatabja Nilaya, where Nilakondirikinu Devi Anahata Chakratil. So that is that Devi who is residing there. Shyamabha. Abha is beauty, right? Or this is the Jyoti at this chakra. It has the color of Shyama. Shyama is dark color, right? So Shyama Abha. Shyama Abha is the color or the beauty of this chakra, or description for this chakra when she resides there. Vadanadvaya. Vadanam is face. Dvayam we saw in so many of the descriptions earlier. Mardavo, Rudvayanvita, Padadvaya. So all two things, right? So this is, she has 2 faces or 2 heads. Why do we say that? So it has a deeper meaning, but for now we'll see that she has 2 heads. Okay. Damshtrojvala Aksha Maladi Dhara. Damstram is teeth, right? Ujjvalam is brightness. Aksha Maladi Dhara.
Akshamala is, she's holding Akshamala along with 3 other Ayudhams. So Aksha, Shula, Kapala and Damarugam. So all these 4 are there. So she has canines that come out of her face and she is having all these weapons in her hands. So this shows that aspect of Devi which is more fierce. Rudhira Samsthita. She is established as the Adhishtana Devi of Raktadhatu. We saw earlier these 2 shlokas, 100 and 101 collectively talk about one's blood and one's view and one's heart. So this one is Raktadhatu. Just like we saw Tvakstha, the skin part, here it is about Raktam. And here also it's slowly talking about Shrishti, like we are talking about chakras and also how a baby is formed. There is a close connection between all these shlokas and actual formation of embryo and formation of a body. So here also it relates. Next week maybe we'll see it in a little more depth. Okay. So here, if you study the development of a baby, life cycle of a baby as it forms, it will show like how from the embryo it forms the limbs, then the extremities, then the Raktam. So here also there is a similar comparison. So this represents the Rakta Dhatu as it forms or as it gets filled in the 2nd month of conception as per Ayurveda also. So as per ancient medical science. So yeah, okay, we'll pause here. It's 9:32. We'll quickly chant this. Srilata, you want? Yeah. And the other guy need it full chili. Okay. Anahatabja Nilaya Anahatabja Nilaya Shyama Bhavadanadvaya Shyama Bhavadanadvaya Damshtrojvalaksha Damshtrojalaksha Maladidhara Maladhidhara Rudhira Samsthita Rudhira Samsthita Anahatabja Nilaya Anahatabja Nilaya Shyama Bhavadanadvaya Shyama Bhavadanadvaya Damshtrojvalaksha Maladidhara Damshtrojalaksha Maladhidhara Rudhira Samsthita. Rudhira Samsthita. And the full Chaluna. Yes, Chala. Anahadambuja Nilaya Shyama Vadanadjaya Damshtrojala Shamala Adidara Rudira Samstida. Anahatabja. Anahadamja. Yes. Chaluna. Anahadamja. Anahatabja Nilaya. And the full. Yes. Okay. Anahadabja Nilaya Shyama Vadanadjaya Damshtrojala Shamala Adidara Rudira Samstida. Okay. So we are at 100. So we'll continue next week. Okay. Bye. Thank you. Good night. Thank you. Thank you. Bye, Shanti. Bye, Andy. Bye.